Ndwabwa atomoyega wansa a board ya Nyamira Water and Sewerage Company. Officially na balaunchiri na watona barabwa and officially mbona ba wanse gas. Obakora ande training ya matuko ana atano ba train bamanya richi kodie amache bamanya gas yabo ngakingani naende bachore de chairman yabo bamanya wansa kodika abantu ba technical staff abandi ntobwata lakini mba advertise aba technical staff waliwo maite obumanyi bwa amache igorero twakabera mokare na Kisii County ase company ya Karugo Wasco lakini tokanyora na yota na iri Nyamira yekagera tukateke decision yo kora separation ase yosongo ikorokwa divorce kiro monta ko ase company ya na tuanse bono ya Wasco tomaneche amache ito yobegete koroto nero maita ase koroma igo tuanse safari nya abana inchi ba minto tubwatsi tutete ko abantu baita amache amaya naende banywe kiara moroje konye Nyamira keroka na sande kuranya authority interruption ya amache na sengenje ya mismanagement a body twachorire rero na ento inogire rero wekioro kie steadfastness ekoregazi ababneta keire otherwise nero tora depend